Iplah ding bang om hiam? C.S. Lewis in leitung in bang hong pia a iplah i hi hiam ci thei zel hi. Leitung in bang thupha hong bawlsak a bang phattuamna hong piak manin khenglah i hiam? I ngilhmawh taktak dingin bang hong pia ahi hiam? Leitung in i it i ngaih khempeuh tawh hong kikhensak hi. A hoih khempeuh siasak a, a sia khempeuh ninsak hi. Deihhuai khempeuh kihhuaisak a, a duhhuai khempeuh muatsak hi. Hong huaihamsak a, bangmah hong ngahsak lo hi. Minthanna hong lunggulhsak a, zumna bek hong tun hi. Hauhna hong lamensak a, hong guaksuaksak hi. Hatna le liatna thuneihnate hong zongsak a, guallelhna bekbek hong pia hi. Leitung sangin hong khemzaw bang om nawn ding ahi hiam? Hong bawlsia zaw bang om nawn ding a, hong simmawh zaw le hong zahpih zaw bang om nawn ding ahi hiam? Leitung sangin bang muhdahhuai zaw nawn ding ahi hiam? John a lian 17 a neu 6 pan 18. Ki-itna, kikhualna, kilainatnate hong lunggulhsak a, kimuhdahna, kitotna, ki-elna le kihazatna bek hong pia hi. Kipumkhatna, nuntakna le gualzawhna hong lunggulhsak a, kikhenna, sihna le guallelhna bek hong tun hi. A hoih lam itna khat bek hong bawlsak lo a, a hoihsa khempeuh hong suksiatsak lo om lo hi. John a lian 15 a neu 19. Johan masa a lian 2 a neu 15. Khuadak dih ni. Leitungah hoih lam a manawh bang om hiam? Leitung le a sungah om khempeuh in siatna lam vive manawh hi. Nuntakna nei khempeuh zong sihna lam zuan vive i hi a, nuntakna nei lote nangawn zong siatna lam vive a zuan uh ahi hi. Leitung in hupna a neih zah khatin na khempeuh hup ahih manin a pianna ciat uh ah a ciah kik uh kul hi. Lei a piangte lei ah ciah kik kul a, huih a piangte huih ah ciah kik kul hi. A lum panin a vot lam zuan tawntung i hih manin cilumsa in i suak a, damdamin i vot lum ding hi. Na khempeuh in muat lam vive zuan hi. Leitung in bang hong pia a iplah thapai i hi hiam? Leitungah gupna le tawntung dong kimang nasep theihna hun le pumpi iplah huai bek hi. Zang siam ni. Rom a lian 6 a neu 19 pan 22. Korintu masa a lian 6 a neu 19, a neu 20.